de 24 Februar vun dësem Joer déi schrecklech Nouvelle komm ass, dass mer tatsächlech elo Krich op der Welt hätten, do ware mer alleguerte schockéiert, well dee Krich bedeit schreckleche Misär, Misär, dee mer all Dag op der Televisioun gesinn, wou d'Leit musse flüchten, d'Leit alles musse verloossen, hiert Doheem, hir Famill. A wat do gebraucht gëtt, ass Hëllef, Hëllef op alle Fronten, fir et emol esou ze soen. An et steet een hei an et ass ee machtlos, well een eigentlech net wierklech hëllefe kann. Do hu mer eis geduet, esou wéi mer schonn 2019 beim Télévie eng Kéier eng Aktioun gemeet haten, et wier eng Idee, wa mer nach eng Kéier giffen hei, mär als Gemengepersonal vun der Gemeng Schëffleng, erëm giffe Café, Kuch a Glühwäin verkafen, eebe fir mat deem bësse wat mer do erakréien, och e bëssen ze hëllefen. Dat wat mer vun Erléis kréien, dat gi mär u Schëffleng Hëlleft, well mer do wëssen, dass Schëffleng Hëlleft et un déi richteg Adress bréngt, wou och richteg gehollef gëtt. An an dësen Zäiten, wéi gesot, et ass ee machtlos, mee näischt maachen ass keng Optioun. An dofir léiwer e bëssen eppes maachen, wéi guer näischt maachen a mat deem bësse vläit eng kleng Hëllef fir dee grousse Misär. Mär sinn hei moies vun 8 bis owes 6, och riit duerch an der Mëttesstonn. An all Mënsch ass wëllkomm fir eis e klenge Besuch ofzestatten, fir eppes Klenges ze drénken an z'iessen oder fir e klengen Don ze maachen. Villmools Merci.